Khe tini ni collection nailaigana, tini ni collection khe bangmano, tini ni collection phano mul kto phano tongo, mul step phano tongo, mul soyama rok phano tongo. Hinkhe mul ktok tok khe ma rok phano tongo, miya phano nang nuk khna ada, hinkhe miya khe swkang phano nuk khna. To khe kwbangma collection phai tongo aini thingyo. Hinkhe je wholesale khenai ma rok no o bang khe lanai ma rok abo phano lamaio. Hinkhe kom ni price bai khe no sa rok nai abo pho wng boni nang bai khe share khe no ha, je nang tongnai ma rok tong ha khe sadi hinkhe no o te lai ye te no o phapinai ma rok pho tong ha hinkhe bang phano lamaio bangni panda phano. Hinkhe tini collection nailaigana kwbangma no. Nang chai hinkhe bo like riladi, subscribe riya kho hinkhe subscribe singladi to ono. Abo khe se tei collection phano bang bang nuknai, nang subscribe riye support rok khe tong khe se daily collection phano twi mainai abo boni. Hinkhe abo boni sapim no nailaigana khe tini ni collection le bikhe bikhe ma colour, tini phano khra khra no colour mul tok tok khe ma rok phano tongo. Phunuknai hinkhe naigana to o bikhe bikhe ma colour tong. Bo khe achol, achol bo khe orange colour di khe wngnai, nai nai di bo khe bo rinai. Rinai phano khra se, hinkhe bo khe achol, ta waini thingyo tongma collection set ma, abo phano nang swkang phuru phano nuk khna, bodi ma colour, bodi ma, hinkhe mul rok phano nuk khna, are hin phano ta ang aini thingyo je collection tongmo, abo bai no, abo no nang bai khe share khe mano, hinkhe nai nai di bo phano kaham khe khulok ye phunuk gana. Bo khe rinai. Rinai khe bodi khung to mul phano betha kuama se nai nai di, nsa ha wa tong. Nai ni mul kom khe wa tong miya, betha kuama se bo pa mul khui se wngo ro o mul mung tham mung bwrwi ka o nang nai ye phano nuk ye tong tong khna. Bo mul wa mo nai nai di, bodi bo sa ha mul wa o. Hinkhe bo next wngthai rok phano nai nai di nang. Kaham khe bo khe nai. Nai phano kuama kwlangma se kaham khe phunuk gana ring phano. Bo khe rinai. Bo khe rinai, hinkhe bo to sakani part se. Bo khe sakani kaiyokma part. Hinkhe bo khe to tolani. Nai nai di, bodi khe no wng tongo khra khe. Khe bo bini achol. Bini achol nai gana. Khe bo khe bo red colour nai nai di achol, bodi khe wng tongnai, boni achol khe bodi khe. Bodi khe wng tongo, bo khe bo red colour. Red colour no ha, kaiha khe bodi khe nungnai, bo khe naithokma no, bo phano. Nai nai di bo khe. Bodi khung to mul phano ktorma kaham mano. Khe boni nai khe to nono phunuk pai ha swkang se. Boni nai khe to bo. Khe achol phano khra no bodi khung tongnai, bo achol khe betha naithok mano, bo phano khra se. Bodi khung nai bo, bo khe. Hayok taro kayokma phano khra khe gothenai naithokma se, mul phano betha ktorma nang naiye phano nuk tong khna. Mul ktorma ma colour rok. Mul ktorma ma ba bo khe. Nai to nang no phunuk pai ha, hinkhe achol lomo rok phano nai nai di. Achol phano betha khe kwlangma no. Achol rok pho betha kwlangma se nai di bodi khe. Bodi khe nungnai. Bo khe achol no. Khe tre keha nai le phigana, bo to nai peha, tre keha colour phano khra se nang nai khe se samai nai. Hinkhe nai legana bo colour nang swkang phuru phano nuk khna bo colour, are hin phano mul rok colour rok to solaio, solainang solainang no, are hin pho bo nsak bahai solai khe bo mul solaiya, mul solai khe nsak bahai solaiya khe wngnai bodi ma colour. Khe swkang phano nuk ha bodi ma pho dui set tong tongo, je nangnai ma rok tong ha khe sai maio bodi ma colour pho hamya tongnai ma rok sa. Wng ha hinkhe sahik maio kom bai no mainai, kom ni price bai no mainai, to o khe kom ni price bai no offer rim di khe no ha sarok tong tongo. Nai nai di bodi khe hinkhe je wholesale phano wng ha, wholesale phano khenai kom bai khe no ri rinai, je no bang khe lanai ma rok tong ha hinkhe bang phano call kheye sahik maio. Nai di nai phano kaham ma rok no khra khra se. Bo khe bodi khe wngnai, hinkhe bo bwthai phano mul bo phano nai nai di, paka amsukma bai khe mul khoyokmo se bo. Bo mul bo asa tei khopi ni pho se nangno ang graph o phunuk ha, phunukmo le. Are phano kaham khe nuk di nuk ha le samaya. Ar phano ang khwnang tei waiha rok uchi bo nai collection rok phunuk pai hinkhe bo graph rok phano uchi tre waiha twi phinai. Bo khe paka amsukma himo. Hinkhe bo khe bo mul nai nai di bo. Bo gulapi bai Bo yellow colour ma, 18 khan bai ada khe 18 khan pho kheo, 19 khan pho kheo, 16 khan pho kheo, bo nai nai di. Khemaio bo to bwthai toste wngnai, bwthai to bo ba tori thai ya hinkhe kom phano khemaio, nai nai di. Khe bo pakan sokma to nangno miya khe swkang phano saha, bo khe bodima colour wngnai. Naithokmano bo colour phano khra se, chapai te omo bon sa nang. Bodi khe wngnai bo colour khe. Naithokmano khe bo bini achol khe bo, bini achol khe bo, bini achol phano khra no kuama se. Khe no swkang pho je aini thing lanai rok bang le sikhna, aini thing o je tongma collection tongma abo lanai rok le si phano sikhna, nai nai di. Khe bo mol rok phano khra no. Bodi khe wngnai. Naithokma se colour phano khra, hinkhe mol phano khra nai. Nai phano nuk tong khna, are phano bo naio to bodi khe riya nang nai nai di. Bo acholo khe tokhon twi di khe chama o, chama jao bo sari phi ha bodi khe naini bai se sa juda, design juda de hinkhe khebi ri ri ha borok khe taksa naithok riya acholo khe. Nai nai di bo naio khe bodi khe ri ri ha, naio khe bo hinkhe acholo khe taksa naithok rini hiye bodi khe khe ri ri ha, hinkhe bo bato same no nang nai phano nukya tong tong khna nai di bo same no achol bai nai bai hinkhe bo khe kwma colour hiya rok le samaya je nang tongnai borok tong khe nang dai di dai di no ano comment khe sahi di. Hinkhe nang adale je aini video thangye nai tongnai rok le aini number rok phano sikhna, are phano nang je siya khoma rok tong khe ano comment rok pho khe sahi di, ang number phano riphi rinai tei waha aini WhatsApp number ri rinai. Hinkhe tre keha nai gana bo phone, bo to blue colour to nai paiha nai. Bo khe red colour, ekdom red colour se nai nai di, bo hayo rok kaiya man ba khe le betha khra se wngnai, naithokmano bodi khe wngnai, kaiha khe bodi khe no wngnai, bo khe naithokmano hinkhe bo bwsa bwthai rok phano nai nai di, bo khe yellow colour bai khe bwsa bwthai ma banang yakmo se, bwsa bwthai o phano obo bai khe gothe riye, borok khe bo bwthai ma, neksa bwthai ma khe yellow colour bai khe banang yakmo, jori khe jori phui bai. Hinkhe adale swkang phuru ano comment rok phano swngo je swngnai barok jori tongsuk khui se hinya, obo jori tong, bo jori phui nuk tongo, bo black colour bai palno par khe sosai twino thango. Tung som song pho ono jori phui no pho loge bini loge no songsa twi nangnai, songsa twi nang ye na khonai bo jori phui no khe bo black colour bai pal. Bodi khe nungnai, bo khe hayung rok kaiyak man bole betha khe mwchangnai, nai nai di nang nai phano nuk tong khna ang saya mani phano. Pile pile khe nung tongo bo khe. Hinkhe borok bo, bodi ma rok phano je kaile bari rok ni nang tongnai ma rok tong kha hinkhe sahik maio kom ni price bai no mai nai. Nai nai di bo khra se naithokma yellow colour bai khe bwthai banang yak ye nai. Khra se jori bo phui wng boni pile pile khe nung tongo kaiha hinkhe bodi khe nung nai. Khe bo bini nai to bo set nai phano khra no. Nai nai di, nai phano naithok mano. Bodi khe wngnai, naini bwthai mol rok phano nang nai nai di khra se yellow colour bai red colour sa combination wng tong bo. Khe bo phano naithokma colour no, bwsak bo bwthai rok phano nai di, bwthai rok phano nang naima naio, bwthai rok phano bahala de wngo. Bo neksa bwthai o le nai nai di, bahala khe de nuk tong. Bo khe red colour no. Naithokmano bo red colour phano, hwnkhe tei bo phunukmo black colour, blue colour, abo phano naithogo, hwnkhe mol soya soya ma phano tongo, mol tok tok khe ma phano tongo, hwnkhe ta o nang order rinai hinkhe order rinchunai rok hinkhe order phano ri hink maio, ano call khe sadi order pho ri maio, hwnkhe ta o je aiti collection tongnai ma rok no colour rok hamya ya, mol rok hamya ya wng tongkhe je nang choice khaiye, nang bikhe ma colour hamya ba bikhe ma mol hamya, mol kto de hamya, mol ste de hamya, abo phano nang ano call kheye samaio ang WhatsApp number ri rinai, ano call khe sadi, hinkhe nang je nang chaya modi kheno uchih tei waiha order riphi maio. Khe ta o je aiti collection tongmo phano nang nai nai gadi, bo phano nang bai khe share khe gana, nang no pho, nang bai phano share khe khe se ta khurung khurung nang bai phano share khe khe se nang phano nuknai, nang phano sinai. Hinkhe je chwla rok no phano sao, nijerni bihik ni panda, bahanok rok ni panda, nang tongnai ma rok tongkha hinkhe samaio chwla rok phano. Hinkhe bwrwi rok to, chwng bwrwi rok to joto se nangmo si tongmo ba. Hinkhe tre keha colour nai gana, bo colour to nai paiha ba. Hinkhe naidi bo khe tre keha colour, bo phano blue colour ni naithokmano jori phui bai khe banang yakmo. Naidi, bo pho achol bai nai bai se keno naithokma se, khra se, bo phano betha naithokma no mul soi hangnai, borok khe nang nai phano nuk tong khna, white color bai bo blue color wngsa gothe tong, wngsa naithok tong, bo khe white color wngnai, bo bwthai ba ste ste hinpho se wngsa naithok tong, khra khe naithok tongo, bo mami khe bo white color bai bo blue color betha khe gothe chung thang boni. Hinkhe boro wngsa o bo next wngthai bo bokphoi bai khe ba nangya khe ba. Boro ar bo jori bo jori phoi. Hinkhe boro bo black color bai khe obo jori phoi no sungsa twi nangye na khoyakma no bo phano nang nai phano nukye tong tong khna khra se bo phano. Hinkhe phaidi khulokye naigana bono phano kaham khe khulokye naikhe se chwng kaham khe bono sinai. Khulokye naiya hinkhe le kaham khe bono siyanai. Bo khe bodi khe wng tongo. Bo phano betha naithokma no color o phano khra se. Je sing jaga phano kaimai-o. No-o phano kaimai-o tei bazar o phano kaimai-o. Bodi ma rok khe mul bo soya soya ba. Chwng khe bodi ma no khe mul soya ma se hinyo. Nang le joto takhuk khoro nang le ada le kma hing samaya, comment rok phano khe sadi, chwng khe bono khe mul se se khe mul soya ma no hinyo. Khe mul to no to mul to, khe bodi ma mul baha baha ma no khe to chwng to mul soya ma hinyo. Khe bo khe blue color bai white color ni bwthai banang ya mono. Khe bo bini achol to bo achol nailaigana khe naitingana, naitingye achol nailaina. Bo khe achol. Achol phano betha khra se nai naidi. Mul ste hai phano betha naithokma se bo phano khra se. Bodi khe nongnai. Pa ya o tapaimo rok ba. Khe bo mul hamya tongpho bo color hamya ya hangkhe tei color juda khe phano samaio. Nang sahai khe ang phano sinai, nang call rok khe samaio, sadi order rinai hinkhe order phano riphimaio. Tei bo color aini thio je tongma ba color rok hamya ya khe nang uchi saphimaio. Abo boni khe tini le aswk jora no wngha. Nang chaya hangkhe bo like riladi, subscribe riya hwnkhe subscribe riladi, to ono subscribe hinye swimo jaga o swingye ladi, abo khe se tei nukphinai tei ang phano bo chini traditional dress rok no tei kaham kaham phano tei collection nang bai phano share khe phimainai aboni samno. Hinkhe khnaio tre waiha nai collection twiye malai phina tin jora le aswk no wngha.